botai phalia ta jibon phos phalia ta kin tam khlani amon sagale ang ta bono ekmas bono ang time do phaide hinai phaya ta phaya ke abo ang semiya non sawarom non sabu ablang semiya apun an hikuna apun himangla na samung hamya khlani hida samung hamya ab khlaya mane abang semiya mane non sawarom non sabu ablang semiya nang gunda sarang nai guna saragya ang guna ang saragya okay mana anaga mana guna tong mana tong tong aman kun khaya phaidi ekmas aman tam nang tam ni am pore nang tam sok afrang semiyang non sabrom non sabu ang diu thanai ang bara phainai ha tanai non tam non sabrom awang semiya ekmas nang tam ni phaidi ka pore nang tam abula ablang semiya nang tam khe nang za pha jeng pha iko he nang tong di kan phaidi ni ang tong nam am pore hin kisa nang yoga na phake ba yoga na ekmas bising phaya ka yogya